Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Верелов тата Мария Самделова. Сывлӑх сунатпӑр пурне те, телейлӗ самант пиллетпӗр. Ҫак самантра та, ҫитес вӑхӑта та Чӑваш наци телекуравӗпе «Ир пулсан» кӑларӑмпа хӑвӑр вӑхӑта ирттерме йыхравлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн паян та эпир сире тӗрлӗ рубрикӑпа савӑнтарӑпӑр, илемлӗ юрӑ-кӗвӗ парнелӗпӗр. Унсӑр пуҫне паян Раҫҫейре тата ытти тӑрӑхра пулса иртекен уявсем пирки каласа кӑтартӑпӑр. Чи кирли вара телекуравҫӑсен кӑмӑлне каяканни, паян та эпир ҫав тери хисеплӗ хӑнапа сире хамӑр тӗпелтен паллаштарӑпӑр. Ҫитес вӑхӑта пирӗнпе пӗрле ирттерӗр. Ҫӗнӗ куна мӗнлерех тӗрӗс пуҫламалла-ши? Ман шутпа, Мария, ҫӗнӗ куна хӑватлӑ кофе ӗҫнинчен пуҫламалла, зарядка тунинчен пуҫламалла. Тата пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе мӗн те пулин ҫырса хӑвармалла, ҫакӑнтан пуҫламалла. Акӑ паян эпир сирӗнпе, хаклӑ куракансем, мӗн пирки калаҫатпӑр? Эпир паян культура ӗҫченӗсен хӑйсен кунне паллӑ туни пирки калаҫатпӑр. Вӗсен паян уявӗ. Ҫавӑнпа та сиртен эпир ыйтса пӗлесшӗн, культурӑри ӗҫсем тесе мӗнле ӗҫсене калаҫҫӗ-ши? Эсир ҫакӑн пирки ҫырса хӑварӑр-ха пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Аса илтеретпӗр. Чи кӑсӑклӑ хурава, чи кӑсӑклӑ хурав авторне эсир, эсир парне тивӗҫме пултаратӑр ҫапла, Мария? Ҫапла, ҫапла, Дима. Ҫавӑн пекех пирӗн телекуравҫӑсенчен ыйтса пӗлес килет. Культурӑллӑ ҫын тесе кама калама пултаратӑр-ши эсир? Сирӗн хушӑра ҫакӑн пек ҫынсем пур-ши? Культурӑри ӗҫсем тесе тата мӗнле ӗҫсене хаклаҫҫӗ-ши? Сирӗн шухӑшпа ҫав тери пирӗн паллашас килет. Пирӗн телекуравҫӑсене пуҫ ватмалӑх каласа хӑварар пулӗ, Дима. Паян ир пулсан кӑларӑмра та Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ пулӗ. Сӑмах май, пӗчӗк тупсӑмне те каласа хӑварас килет. Вӑл пирӗн ӗҫтеш. Халь ӗнтӗ сирӗн пуҫ ватмалӑх ӗҫ пур. Ҫавӑнпа та ирхи ир пулсан кӑларӑмра ирхи кӑмӑла ҫӗклес тӗлӗшпе эсир, паллах та, пуҫа ватмашкӑн ирхи илемлӗ юрӑсене итлесе киленмешкӗн пултаратӑр. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр, илемлӗ юрра йышӑнсамӑр. Сар хӗвел анатчӗ, каччӑ ҫул тытатчӗ, кӳршӗ яла хирпеле ҫуран. Унта хӗпӗртетчӗ, савнийӗ кӗтетчӗ, куҫ илмесӗрех хӗр кантӑкран. Урамра сасартӑк палламан пӗр кайӑк уҫҫӑн шӑхӑрса юрла пуҫлать. Ашшӗ тет сар кайӑк, амӑш салакайӑк, хӗр кӑна ҫав кайӑка паллать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши? Урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен пит ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши? Урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен пит ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Атте ҫывӑратчӗ, амӑш куҫ хупатчӗ, хӗрӗ шӑппӑн алӑка хупать. Кантӑкран тухатчӗ, каччи ал паратчӗ, юрату вӑл тем те тутарать. Унтан вӑхӑт иртрӗ, нумай шывӗ юхрӗ, халь хӑйсен хӗрӗ ӳссе пырать. Пӗррехинче илтрӗ, ашшӗ аса илчӗ, умра халь хӑйсен кайӑк юрлать. Сала кайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши? Урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен пит ҫиленмест-ши? Хӗр каччине юратать. Ольга Лукова Салагайӑк юрӑпа пулчӗ. Хӗр каччисене юратсассӑн ӗмӗр тӑршшӗпех ҫак юрату упранса пырсассӑн мӗн тери илемлӗ тата лайӑх пулӗччӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ир-ирех сире юратуллӑ ир сунас килет, пӗр-пӗрне хисеп туса ӑнӑҫлӑ кун сунма паянхи кун манса ан кайӑр. Тата хаклӑ куракансем, аса илтеретпӗр эпир сире, эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗме пултаратӑр тата ҫав ушкӑна кӗрсе эсир эпир кӑларса хунӑ пост айӗнче комментарисене ҫырса хӑварӑр. Тархасшӑн, эпир паян аса илтеретпӗр, калаҫатпӑр культура пирки. Ҫырса хӑварӑр, мӗн-ши вӑл сирӗншӗн культура? Культурӑри ӗҫсем тесе мӗнле ӗҫсене калаҫҫӗ тата культурӑллӑ ҫыннӑн мӗнлерех пулмалла-ши? Ҫырса хӑвар-ха тархасшӑн ҫакӑн пирки пирӗн питӗ хытӑ пӗлес килет, мӗн шутлатӑр эсир ҫакӑн пирки? Тата аса илтеретпӗр, эпир парнесем пама пултаратпӑр сире, эсир кӑсӑклӑ комментари ҫырса хӑварсан. Чӑнласах та ҫапла, культура сфери вӑл ҫав тери анлӑ сфера, ҫавӑнпа та ҫак тема йӗри-тавра пӗр сехет мар, пӗр талӑк калаҫсассӑн та ҫав тери сахал пулӗ тетӗп. Пирӗн телекуравҫӑсем кунсерен Дима пирки е ман пирки мӗн те пулин ҫӗннине пӗлеҫҫӗ. Манӑн вара каласа хӑварас килет, нумай ҫул хушши манпа пӗрле ир пулсан кӑларӑма ертсе пыракан Дмитрий Верьялов культура керменӗн ертӳҫи, культура керменӗн хуҫи пулса тӑрӑшнӑ, ҫапла вӗт? Ҫапла, нумай мар, анчах та пулнӑ, пурнӑ ҫавӑн пекки, ҫавӑнпа та эп хама та культура ҫынни тесе калама пултаратӑп пуль, ҫапла-и? Чӑнласах та, Дима, тата тӗпрен илсе шутласассӑн, журналистикӑпа культура вӑл ҫав тери ҫыхӑнса тӑракан икӗ ен тесе шутлатӑп эпӗ. Икӗ ен тесе уйӑрма та, паллах, питӗ-питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та эсӗ чӑнласах та культура ҫынни. Каласа кӑтарт-ха, саншӑн вара мӗншӗн вӑл культура? Культурӑллӑ ҫын тесе эсӗ кама калама пултаратӑн? Культурӑри ӗҫсем тесе мӗнле ӗҫсене хаклама пултаратӑн? Ман шутпа, культурӑллӑ ҫын вӑл кӗнеке вулама юратакан ҫын, искусствӑна юратакан ҫын тата хӑйне йӗркеллӗ тытма пӗлекен ҫын. Ҫакӑн пек ҫынна культурӑллӑ ҫын тесе калама пулать ман шутпа. Сан пирки те эпӗ культурӑллӑ ҫын тесе калама пултаратӑп, Мария. Эфирта ҫапла вӗт. Эфирта. Тавтапуҫ, Дима, чӑнласах та, эпӗ сан сӑмахусемпе килӗшетӗп. Культурӑллӑ ҫын вӑл, мӗнле каламалла, ҫыннӑн мӗнле пулмалла, ҫавӑн пек ҫын пулӗ. Ҫынна курсассӑн сывлӑх сунмалла, каччӑ е арҫын пулсассӑн е хӗрача пулсассӑн аслӑрах ҫынсене, ватӑрах ҫынсене маларах ирттерсе ямалла, ҫул урлӑ каҫма пулӑшмалла. Е кирек епле ӗҫре тӑрӑшатӑн пулсассӑн та хӑвӑн ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа туса пымалла. Вара ӗҫӳсем хӑвӑн пирки калаҫҫӗ пулсассӑн, эсӗ чӑнласах та культурӑри ҫын тата тӗпрен илсе калас пулсассӑн, вӑл паллах та юрӑ-ташӑпа, кӗвӗ пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ пурнӑҫ пулӗ. Чӑнах та ҫапла та калама пулать пуль, Мария. Аса илтеретпӗр, юлташсем, тепӗр хут пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна эпир кӑларса хунӑ пост айӗнче комментарисенче пирӗн ыйтусене хуравлӑр эсир. Халӗ вара сирӗн гороскоппах паллашмаллах. Сурӑхсем юлашки вӑхӑтра хӑйсемшӗн кам та пулин тӑрӑшнине пачах та туймаҫҫӗ. Сирӗн таврари ҫынсем те ӑна тавҫӑрса илеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен сирӗн куҫӑрсем хӑйсемех ҫакна йӑлтах систереҫҫӗ. Вӑкӑрсене вара паян вӑрӑм ҫул ҫӳрев кӗтет. Пуҫлӑхпа калаҫнӑ чухне хӑвӑра алӑра тытӑр. Кулкаласа калаҫни ӑнӑҫу патне илсе пымӗ тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Йӗкӗрешсем хӑйсем тунӑ йӑнӑшсене пӗрре те йышӑнмаҫҫӗ. Ҫавна кура сире ӗҫтешсемпе пӗр чӗлхе тупма йывӑртарах пулать. Хӑвӑра македонский пек тытма кирлӗ мар. Сирӗн ун шайне ҫитме чылай ӳсмелле тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Сывлӑха ҫирӗплетес тесен вара пахча ҫимӗҫсем ҫиме тӑрӑшӑр. Раксем паян хӑйсене пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫын пек тыткалаҫҫӗ. Ҫӗнӗ проектсем йывӑр пулсан та эсир ӑна вӑхӑтра вӗҫлетӗр. Юратура сире паянхи кун ӑнланманлӑхсем кӗтеҫҫӗ. Пӗр-пӗрне каҫарма вӗренӗр тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Арӑслансен вара паян вӑхӑта пӑхса ӗҫлес пулать. Мӗншӗн тесен эсир хӑвӑра юлашки вӑхӑтра япӑх туятӑр. Ҫавна пула сирӗн кану сехечӗ ҫинчен манмалла мар. Каҫ кӳлӗм вара савни сире тӗл пулма чӗнет. Хӗрсем, эсир паян питӗ хаваслӑ пулатӑр. Ҫавна кура сирӗн таврари ҫынсене ҫак савӑнӑҫлӑ кӑмӑла парнелес килет. Сирӗн енчӗк хӑйӗн хулӑмӑшӗпе палӑрса тӑмасть. Хӑнана кайма вара паянхи кун тӑхтаса тӑрӑр. Тарасасен кунӗ паян ҫӑмӑллӑнах иртмест. Чылай ӗҫ пурнӑҫланине кура эсир хӑвӑра иртен пуҫласа каҫчен кирпӗч йӑтнӑн туятӑр. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем юлташ хӑй илнӗ кивҫен укҫана тавӑрса парсанах пӗтеҫҫӗ. Скорпионсем паян савнӑ ҫынпа урлӑ пулса кайма пултараҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире пӑшӑрханса ӳкме хушмаҫҫӗ. Кун пек пулӑм кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗнче пулса иртме пултарать. Каҫпа театра кайма ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Ухӑҫӑсем, эсир хӑвӑр ӗҫре йывӑрлӑх сиксе тухсан тӳрех пуҫлӑх патне пулӑшу ыйтма кайӑр. Вӑл сире вырӑнлӑ канашсем парса йӑнӑша тӳрлетме пулӑшӗ. Сывлӑх хавшама пултарать, ҫавна пула тухтӑр патне кайма тивет. Тукачакисен паянхи кун тахҫанах пуҫӑннӑ ӗҫе вӗҫлеме тивет. Хӑвӑр машинӑпа ҫул ҫӳреве тухма ӑнӑҫсӑр кун. Автобуспа ҫул ҫӳрени сирӗншӗн паян кӑмӑллӑрах та, канлӗрех те, йӳнӗрех те пулӗ. Шыв тӑкансен паянхи кун апат-ҫимӗҫе пӗлсе ҫимелле. Пӗлнӗ-пӗлмен ҫимӗҫе нихҫан курман пек хыпса ан ҫӑтӑр. Килти апатпа сӑйланӑр тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Савнӑ ҫынпа тӗл пулу чиперех иртет. Пулӑсене ҫӑлтӑрсем лавккара ҫимӗҫсем туяннӑ чухне тимлӗ пулма хушаҫҫӗ. Сире улталама пултараҫҫӗ. Ҫумра юлташ пулни ултавран сыхланса юлма пулӑшать. Ӑнӑҫсӑр ҫынсем шӑнкӑравласа кӑмӑла пӑсма пултараҫҫӗ. Аса илтеретпӗр хаклӑ куракансем, паян пирӗн юн кун, паян пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗ. Мӗнпе паллӑ-ши паянхи кун тата мӗнле уявсем паллӑ тӑваҫҫӗ-ши? Ҫакӑн пирки каласа парасшӑн эпир сире. Паян халӑхсен хушшинчи вафли кунӗ. Паян вафли ҫиме юратакансем, пылак ҫиме юратакансем хӑйӗн уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа сире пурне те эпӗ саламлатӑп, хама та саламласан та пултаратӑп, эпӗ пылак ҫиме юрататӑп. Тата паян Раҫҫей почта открытки ҫуралнӑ кунӗ. Ҫакӑн пек тата пӗчӗк уяв. Чӑнласах та, ир-ирех эпир чей е кофе ӗҫетпӗр пулсассӑн пылакпа ӗҫсессӗн пирӗн кӑмӑл-туйӑм тата вӑйлӑрах та ҫӗкленет. Ҫавӑн пекех эпӗ каласа хӑварнӑччӗ-ха, ирхине пылак ҫини вӑл ҫав тери сиенлӗ мар тет. Кунӗпе унта ҫитетӗн, кунта ҫитетӗн, ҫак пылак ҫинин дози пӗтӗмпех тухса пӗтет тесе пӗлтереҫҫӗ. Пылак ҫини, пылак ҫини вӑл нимех те мар, чӑнах та, анчах та нумай ҫиме юрамасть. Кун хушшинче те пылак ҫисен нимех те мар. Дима, эсӗ пӗлетӗн, мӗншӗн тесессӗн эпӗ нихӑҫан та вӑт паян манӑн ҫакӑн чухлӗ кӑна ҫимелле тесе ҫиместӗп. Мӗн чухлӗ ҫиес килет, ҫавӑн чухлӗ ҫиетӗп. Малаллах кайӑр пулӗ пирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсене ытти уявсемпе паллаштарар пулӗ. Паян пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Раҫҫейри культура ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Уява Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин указӗпе 2007-мӗш ҫулта ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗнче йышӑннӑ. Культура ӗҫченӗсене пурне те чунтан-чӗререн саламлас килет. Эсир чӑнласах та Чӑваш Енри чӑваш телевидени куракансене уйрӑммӑнах калас килет. Чӑваш халӑхӗшӗн ҫав тери кирлӗ, витӗмлӗ ӗҫ тӑватӑр. Уяв ячӗпе сире сирӗн пултарулӑх лаҫҫи нихӑҫан та ӗҫлеме ан пӑрахтӑрччӗ. Ҫавӑн пекех паянхи кун Греци ҫӗршывӗнче пӑхӑнманлӑх кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кун тата пирӗн кун-ҫул историйӗшӗн ҫав тери пултаруллӑ, кирлӗ, паллӑ йӗр хӑварнӑ ҫынсем те ҫут тӗнчене килнӗ. Вӗсенчен пӗри 1874-мӗш ҫулта Турхан Якку чӑваш ҫыравҫи ҫуралнӑ. Ҫавӑн пекех паянхи кун 1936-мӗш ҫулта чӑваш халӑх художникӗ Элли Юрьев кун ҫути курнӑ. Шансах тӑратпӑр пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче те паянхи кун чӑваш халӑхӗшӗн ырми-канми кирлӗ те сӑваплӑ ӗҫсем тӑвакансем кун ҫути курнӑ. Вӗсене эпир пурне те чунтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫавӑн пекех ытти телекуравҫӑсене аса илтерсе хӑварар. хӑваратпӑр. Эсир пирӗн Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнне кӗрсе юлашки пост айне комментари евӗр Чӑваш Енри культура пирки, Раҫҫейри культура пирки пӗтӗмпех ҫырса хӑварма пултаратӑр. Халӗ вара сирӗн валли тепӗр хитре юрӑ эсир телевизор сассине вӑйлӑрах тӑвӑр та пирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ куна пуҫлӑр. Калӑр-ха, тӑвансем, мӗн-ши вӑл чи хакли? Ылтӑнпа кӗмӗлсем е тата урӑххи? Турӑ телей пани, ҫынна ҫын сунни, пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Турӑ телей пани, ҫынна ҫын сунни, пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Калӑр-ха, ял-йышсем, уй-хирти ӗҫченсем, мӗн-ши вӑл чи асли, пурнӑҫра чи кирли? Ҫак сӑмах кӑмӑлтан ваттисем калани, ҫӑкӑрпа кӑвартан асли ҫук пуль тени. Ҫак сӑмах кӑмӑлтан ваттисем калани, ҫӑкӑрпа кӑвартан асли ҫук пуль тени. Калӑр-ха, юлташсем, туссемпе тантӑшсем, мӗн-ши чӗре юрри, пурнӑҫра чи ырри, ҫумра мӑшӑр пурри, пӗр-пӗрне ӑнланни, пурнӑҫра чи ырри, юратса пурӑнни, ҫумра мӑшӑр пурри, пӗр-пӗрне ӑнланни, пурнӑҫра чи ырри, юратса пурӑнни. Калӑр-ха, тӑвансем, мӗн-ши вӑл чи хакли, ылтӑнпа кӗмӗлсем е тата урӑххи? Турӑ телей пани, ҫынна ҫын сунни, пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Турӑ телей пани, ҫынна ҫын сунни, пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Мария Горшкова илемлӗ юрӑпа савӑнтарчӗ. Чӑнласах та, халӗ Мария шӑрантаракан юрра итлес килсе тӑчӗ, ун ҫине пӑхас килчӗ. Мӗн тери илемлӗ чӑваш эрешӗллӗ тумпала, чӑваш чӗлхипеле юрларӗ вӑл. Тепӗр хутчен паянхи ир сире хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм сунас килет. Ҫакӑн пек илемлӗ юрӑсемпе туптанмалла пултӑрччӗ. Ҫак юрӑсенчен вӑй-хӑват илмелле пултӑрччӗ сирӗн. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, тепӗр хут аса илтерсе хӑваратпӑр, пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗ Раҫҫейри культура ӗҫченӗсен професси уявӗ. Культура анинче чунне парса тӑрӑшакан мӗнпур ӗҫченсене чунтанах тепӗр хутчен професси уявӗ ячӗпе саламлас килет. Сирӗн ӗҫсем пурнӑҫланса пыччӑр. Сирӗн ҫывӑх ҫынсем те сирӗн хыҫҫӑн культура анине туртӑнччӑр. Культура ӗҫченӗсемсӗр пуҫне тата эпир паян культурӑллӑ ҫынсем пирки калаҫатпӑр. Акӑ ВКонтакте сайтри ушкӑнра пирӗн Николай Максимов комментарий ҫырса хӑварнӑ. Николай Максимов пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнӑн активисчӗ, яланах ҫырать. Николай сире питӗ пысӑк салам тата питӗ пысӑк тав сире. Эсир яланах пирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ куна пуҫланӑшӑн. Николай Максимов ҫырать. Салам Мария тата Дима, салам пурне те. Культура вӑл нумай пӗлтерӗшлӗ. 100 процентлӑ культурӑллӑ ҫын ҫук пурин те мӗнле те пулин кӑлтӑк пур тесе ҫырса хӑварнӑ Николай. Эпӗ Николайпа Николай тӗрӗс калать ман шутпа. Эпӗ килӗшетӗп, Дима. Тата тепӗр комментарипе те паллаштарас килет. Ӑна Оксана Парамонова ҫырса хӑварнӑ. Сывлӑх сунатпӑр, Маша тата Дима тенӗ. Ырӑ ир пултӑр сире те, Оксана. Эпӗ Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче тӑрӑшатӑп. Эпӗ унта буфетра ӗҫлетӗп. Ҫапах та ҫакӑн пек аслӑ культурӑллӑ ҫуртра ӗҫлеме тӳр килнӗшӗн питӗ-питӗ савӑнатӑп тесе ҫырать вӑл. Театр вӑл культура храмӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа пурне те театрсене ҫӳреме йыхравлатӑп. Тепӗр хутчен культура ӗҫченӗсене професси уявӗ ячӗпе саламлатӑп. Яланах ҫапла пултаруллӑ, пуҫаруллӑ, ниме пӑхмасӑр мал ӗмӗтлӗ, анлӑ тавракурӑмлӑ пулса халӑха театр искусствипе тӗлӗнтертенӗ. Оксана, тав сӑмахӗ калатпӑр сире, сире те эпир театрта нумай-нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫлеме сунатпӑр. Чӑнласах та театр вӑл культурӑн мӗнпур енне, мӗнпур профессине куракан патне кӑларакан вырӑн, лапам пулӗ. Ҫапла, ҫапла, тӗрӗс. Эпӗ тӗлӗнетӗп, питӗ хитре ҫырса хӑварнӑ Оксана. Питӗ хитре сӑмахсем калать Оксана. Чӑнах та театрта ӗҫлекен ҫын тесе калама, шутлама пулать. Оксана, эсир питӗ пысӑк маттур. Юлташсем, эсир ҫырса хӑварма пултаратӑр-ха пирӗн ВКонтакте ушкӑна комментарисенче эпир кӑларса хунӑ пост айӗнче. Ҫырӑр, ан васкӑр ниҫта та, вӑхӑт пур-ха. Халӗ сирӗн валли тепӗр хитре юрӑ лартса парар пуль, Мария? Паллах, Дима, паллах, итлӗр, киленӗр, кӑмӑл-туйӑма май пур таран ҫӗклӗр. Утром утса ҫитеймерӗм, Ямак патне сукмакпа. Малалла утас темерӗм, Сукмак ҫыхӑнаслӑ ҫулпа. Малалла утас темерӗм, Сукмак ҫыхӑнаслӑ ҫулпа. Ишрӗм, ишсе ҫитеймерӗм, Аппа патне Атӑлпа. Малалла ишес темерӗм, Атӑл кӳме арканчӗ хумпа. Малалла ишес темерӗм, Атӑл кӳме арканчӗ хумпа. Эпир ҫак пурнӑҫра хӑнара вӑхӑта, Ҫавӑнпа кун-ҫулта юлар-ха калаҫса. Эпир ҫак пурнӑҫра хӑнара вӑхӑта, Ҫавӑнпа кун-ҫулта юлар-ха калаҫса. Вӗҫрӗм, вӗҫсе ҫитеймерӗм, банкиле ҫул ҫунатпа. Малалла вӗҫес темерӗм, ҫунатсем йӗпен ҫумӑрпа. Малалла вӗҫес темерӗм, ҫунатсем йӗпен ҫумӑрпа. Ҫамрӑк чух вӑхӑт ҫук тетпӗр, пӗр-пӗрин патне кайма. Кайран хытӑ ӳкӗнетпӗр, ӗмӗр иртсен эпир ватлӑхра. Кайран хытӑ ӳкӗнетпӗр, ӗмӗр иртсен эпир ватлӑхра. Эпир ҫак пурнӑҫра хӑнара вӑхӑта, ҫавӑнпа кун-ҫулта юлар-ха калаҫса. Эпир ҫак пурнӑҫра хӑнара вӑхӑта, ҫавӑнпа кун-ҫулта юлар-ха калаҫса. Эпир ҫак пурнӑҫра хӑнара вӑхӑта, ҫавӑнпа кун-ҫулта юлар-ха калаҫса. Эпир ҫак пурнӑҫра хӑнара вӑхӑта, ҫавӑнпа кун-ҫулта юлар-ха калаҫса. Эпир ҫак пурнӑҫра хӑнара вӑхӑта, ҫавӑнпа кун-ҫулта юлар-ха калаҫса. Эпир ҫак пурнӑҫра хӑнара вӑхӑта, ҫавӑнпа кун-ҫулта юлар-ха калаҫса. Тепӗр хутчен телейлӗ самант сунатпӑр сире хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эпир паян чӑнласах та малтан сӑмах панӑ пекех хамӑр калаҫӑва Чӑваш Енри культура пирки, Раҫҫейри культура пирки тӑсӑпӑр. Сӑмаха тытса, пурнӑҫласа паллаштаратӑп пирӗн тӗпеле килсе ҫитнӗ хӑнапа. Пирӗн тӗпелте паян телевиденинче пысӑк ӳсӗмсем тунӑ, паянхи кун та Чӑваш наци радиовӗнче тӑрӑшакан тӗрлӗ кӑларӑмсемпе итлекенсене савӑнтаракан пултаруллӑ ӗҫтеш, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Роза Трофимовна Деменцова. Сывлӑх сунатпӑр сире, Роза Трофимовна. Ырӑ ир пултӑр сире, Маша, Дима. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсир паян ир-ирех Чӑваш наци радионе мар, Чӑваш наци телевиденине килсе ҫитрӗр? Сире курас кӑмӑлпа ӗнтӗ тата телекуравҫӑсемпе курнӑҫас шухӑшпа, туйӑмпа килсе ҫитрӗм. Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эпир ҫав тери хавас сире курмашкӑн. Ирӗк парӑр калаҫӑва пуҫличчен сире Раҫҫейри культура ӗҫченӗсен професси уявӗ ячӗпе саламламашкӑн. Вӑт хыҫалалла ҫаврӑнса пӑхсассӑн, Роза Трофимовна паянхи кун эсир ҫав тери илемлӗ ҫамрӑк курӑнатӑр пулсассӑн та сирӗн хул хушшинчи ӗҫсем ҫав тери пысӑк, ҫав тери нумай. Саламлатпӑр сире уяв ячӗпе. Тавах питӗ пысӑка хурса хакланӑшӑн. Ун пекех мар-ха ӗнтӗ. Вот эпир журналистсем, эпир культура ӗҫченӗсем те мар тесе каламалла. Анчах та чӑнах та эпир ҫак культурӑна саракансем тесех каламалла. Нумаях пулмасть ҫак эпир Етӗрне районне кайса килтӗмӗр те пирӗн радио итлекен, питӗ ялан итлекен кинеми калать. Спасибо сире килнӗшӗн, спасибо тет. Ой, ун пек каламалла мар-ха тет, радиопа тавтапуҫ теме вӗрентеҫҫӗ. Тавах, тавах тет. Вот ҫавнашкал. Апла пулсан эпир ӗнтӗ культурӑна хӑйне евӗр ҫынсем хушшинче саракансем темелле. Культура ӗҫченӗсем ҫинчен каласа паратпӑр пулсассӑн та вӑл питӗ пысӑк ӗҫ тесе калас килет. Килӗшетпӗр сирӗнпе тата журналистикӑпа культура ҫав тери тачӑ ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Кунсерен тенӗ пекех талӑкра 24 сехет пулсассӑн вӗсенчен ҫуррине эпир культурӑра пулса иртекен ӗҫсене ҫутатса ирттеретпӗр пулӗ. Вот, Маша, эс ун чухне ӗҫлеме пуҫламан-ха ӗнтӗ радиора. Пирӗн вӗт-ха ҫак наци радиовӗ 2009 ҫулта уҫӑлчӗ. Вӑл Чӑваш Республикинчи культура министерстви ҫумӗнче уҫӑлнӑ пирӗн вӑл радио. Ҫавӑнпа та пире сӑпка ҫакса параканӗ культура министерстви пулнӑ. Эпир питӗ тачӑ ҫыхӑнатпӑр, чӑнах та ӗнтӗ. Пӗр ӗҫ тӑватпӑр тесе каламалла. Ҫапла килӗшетпӗр сирӗнпе. Эпир паян телекуравҫӑсемпе пӗрле культурӑллӑ ҫын мӗнлерех ҫын-ши вӑл? Культурӑри ӗҫсем тесе мӗнле ӗҫсене хаклама пулать? Ҫак тема йӗри-тавра калаҫатпӑр. Сирӗн шухӑша та пӗлес килет. Вӑл ӗнтӗ культурӑра тарӑн йӗр хӑварнӑ ҫынсем питӗ нумай. Вот вӗсен ӗҫӗсене хакласа калама пулать пулин те, мӗн, мӗнле ӗҫсене эпир культура ӗҫӗсем тетпӗр. Сӑмахран, хӑҫан тахҫан пурӑннӑ пирӗн ентешсем, вӗсен ӗҫӗсем халь те пирӗнпе пӗрле. Вӗсем хӑварма пултарнӑ, упраса хӑварма пултарнӑ халӑхӑн хамӑрӑн тӑван халӑхӑн йӑли-йӗркине, культурине пирӗн пата илсе ҫитерме пултарнӑ. Вот ҫавӑ вӑл чи кирли, чи пахи тесе шутлатӑп эпӗ. Енчен те ҫавӑн пек сӑмахран фольклор пуҫтаракансем пулман пулсан, пирӗн тӑван юрӑсене ҫырса ҫӳрекенсем пулмасан сӑмахран, пулман пулсан, эпир вӗсене пӗлместӗмӗрччӗ вӗт. Халь сӑмахран эсир ӑҫтан пӗлетӗр-ха, ҫамрӑксем? Паллах, ватӑ ҫынсем вот ӗнер те кунта студире пулчӗҫ-ха ӗнтӗ. Ватӑ ҫынсем юрланисене ҫырса ҫӳретпӗр теҫҫӗ. Вот вӗсем аса илни. Пӗтӗмпех вот ҫавӑ вӑл чи кирли ман шутпа вӑл халӑхӑн йӑли-йӗркине, ун ӑс-халне упраса хӑварасси. Хамӑрӑн пулас ӑрусем валли упраса хӑварасси вот ҫавӑ пуль тесе шутлатӑп. Культурӑллӑ ҫын, апла пулсассӑн вӑл ламран лама куҫакан этем ӑс-хакӑлне, культура ӗҫне ҫамрӑк ӑру валли хӑваракан ҫын. Ну ӗнтӗ, паллах, культура, культурӑллӑ ҫын тесе пӗчӗк шайра та ӗнтӗ хаклама пулать. Культурӑллӑ ҫын. Ҫынна курсан сывлӑх сунать, йӑл кулать, усал сӑмах каламасть, хӑйне типтерлӗ тытать. Вӑл та культурӑллӑ ҫын ӗнтӗ, тӗрӗссипе каласан. Вӑл та этикет йӗрки темелле. Вӑл та тӗрӗсех, но эпир культура ӗҫченӗсем ҫинчен анлӑрах калас пулсан ҫавӑн пек каларӑм-ха ӗнтӗ. Килӗшетпӗр сирӗнпе. Сирӗнпе калаҫмалли пирӗн ҫав тери нумай. Мӗншӗн тесессӗн эсир паянхи кун та тӗрлӗ кӑларӑмсенче Чӑвашра пурӑнакан тӗрлӗ халӑхсен культурине тивӗҫлӗн ҫутатса паратӑр. Кӑҫал ҫеҫ пуҫларӑмӑр-ха ӗнтӗ эпир. Мӗншӗн тесен малтан 2000 темиҫемӗш ҫулта, вуннӑмӗш ҫулта е вунпӗрмӗш ҫулта пулчӗ-ши вӑл. Пирӗн наци радиовӗ ҫак грант ҫӗнсе илсе «Туслӑх, дуслык, дружба» ятлӑ кӑларӑм йӗркелесе ячӗ Олег Иванович Прокопьев, ун чухне вӑл продюсер-ха ӗнтӗ. Вара мана шанчӗҫ ҫав ӗҫе йӗркелесе пыма. Ун чухне чылай кӑларӑмсем кашни уйӑхрах йӗркелесе пытӑмӑр эпир. Пирӗн республикӑра вӗт-ха питӗ нумай ытти халӑх ҫыннисем. Ҫак кӑларӑма пула ӗнтӗ нумай халӑх ҫыннисемпе паллашса вӗсен культурипе те паллашма тӳр килчӗ. Вот пирӗн республикӑрах, сӑмахран, миҫе тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Тӗп халӑхсем ӗнтӗ чӑвашсем, вырӑссем, тутарсем, мордвасем. Тӗрӗссипе, вот эпир вӗсен уявӗсене кайса ҫӳренӗ. Вот хамӑр республикӑри халӑхсем ҫинчен калас пулсан, ман ҫав тери ырӑпа асӑнас килет ҫак Патӑрьел районӗнчи Урмаелӗнче пурӑнакансене. Ну, унта вӗсен хӑйсен уйрӑм патшалӑх пек туйӑнать мана. Чӑнах та. Мӗншӗн тесен вӗсен вот Ферид Гибадинович, Ферид Абдулович Гибадинов-ха тӗрӗсех. Тахҫантанпах пӗлетпӗр, вӗсем вӗт-ха мӗнлерех, мӗн пӗчӗкрен ачасене юрра-ташша вӗрентсе тӗнче шайне тухма тивӗҫлӗ юрӑҫсем, ташӑҫсем хатӗрлесе кӑлараҫҫӗ. А вӗсем тата вӗренсе тухаҫҫӗ те вӗт-ха, каялла килеҫҫӗ. Каялла килеҫҫӗ те татах пӗчӗк ачасене ҫапла вӗрентсе пыраҫҫӗ. Вот Ферид Гибадинов ӗнтӗ вӑл Чӑваш Республикинчи тутарсен наци культура автономине ертсе пырать. Вот. Унсӑр пуҫне тата питӗ вӑйлӑ уявсем ирттереҫҫӗ Пӑрачкав районӗнче. Унта мордвасем нумай пурӑнаҫҫӗ. Вот. Унта Седойкин Владимир Павлович ертсе пырать. Вӗсен уявӗсене кайса куратӑн та вӑл чӑнах та тӗнче шайӗнчи фестивальсенче кӑтартма та пӗрре те именмелле мар. Мӗнле хитре, илемлӗ костюмӗсем мӗнле, мӗнле юрлаҫҫӗ, мӗнле ташлаҫҫӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Акӑ эпир халӗ калаҫрӑмӑр тӗрлӗ халӑхсен культури пирки. Эсир хӑвӑр мӗнле шутлатӑр? Эсир сӑнанипе хӑш халӑхӑн чи пуян культура тесе калама пулать-ши? Ну, ӑна хӑш Е ун пек калама юрамас-и? Ун пек калас пулсассӑн ҫав культурӑна пӗлмелле-ҫке-ха ӗнтӗ ытти халӑхсенне. Но маншӑн те чӑваш халӑхӗн тесе каламаллах пуль. Мӗншӗн тесен эп хам чӑваш ҫынни пулсассӑн кашни халӑхӑнах ӗнтӗ вӑл пур. Кашни халӑхӑн пур вӑл. Ну, пирӗн пуринчен те пуянрах пуль теп. Мӗншӗн тесен пирӗн чӗлхепе пӗтӗм тӗнчипе кӑсӑкланаҫҫӗ. Вӑл вӗт-ха вӑл пирӗн тӗрӗк чӗлхисен йышӗнчи чи аслӑ чӗлхе. Эпир хамӑр ҫеҫ ӑна хаклама пӗлместпӗр тесе калас килет. Пирӗн пата килекен профессорсем яланах калаҫҫӗ, мӗншӗн-ха хамӑр чӗлхене эпир хаклама, упрама пӗлместпӗр. Пирӗн чӗлхе тӑрӑх вӗт-ха тӗпчеҫҫӗ ытти чӗлхесене. Тӗлӗнсе каймалла. Чӑваш халӑхӗ пирки, чӑваш чӗлхи пирки 100 000 юрӑ, 100 000 кӗвӗ, 100 000 тӗрӗ ҫӗршывӗ тесе апла ахальтен каламаҫҫӗ. Ҫаплах ӗнтӗ, паллах. Вот эпир куҫса ҫӳресе, куҫса ҫӳресе пулин те ҫакӑнта килсе тӗпленнӗ эпир, чӑвашсем. Анчах та пурпӗрех чи хаклине, чи хаклӑ тупрана вот йӑла-йӗркене упраса хӑварма пултарнӑ. Анчах та ӑна ҫухатас марччӗ тесе калас килет. Ҫапла, ҫухатас марччӗ, эпир ҫакна пӗлсе тӑратпӑр, эпир ҫакна пӗлетпӗр, ҫухатмастпӑр тесе каласа хӑварма пултаратпӑр. Ҫавӑншӑн ӗҫлетпӗр те ҫапла. Чӑнах та, чӑнах та. Каласа пар-ха тархасшӑн, хӑвӑрпа эсир тӗплӗнрех паллаштарӑр-ха пире куракансене. Тен, эпир сире пӗлетпӗр, паллатпӑр, аван пӗлетпӗр. Пире куракансем тен сире аванах пӗлсе каймасть, ҫавӑнпа та паллаштарӑр-ха хӑвӑрпа. Радиора ӗҫлемех мӗнле ҫӑмӑл, унта никам та сана курмасть, кунта ҫынсем кураҫҫӗ те. Вот ҫавӑнпа та шухӑшласа килеп, мӗнле ыйту параҫ халь мана ертсе пыракансем, мӗнле хуравламалла-ши теп ӗнтӗ. Вӑл, ну, каламалла ӗнтӗ, эп Красноармейски районӗнчи Тусай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Унтах шкул пӗтернӗ ӗнтӗ, Упи шкулне вӗренсе тухнӑ. Тӳрех вара шкул хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме кӗнӗ. Вот шухӑшласа килеп паян, мӗнле ҫак професси суйласси, мӗнле пулса иртнӗ-ха? Эп кайма пултарнӑ артисткӑна каяс килетчӗ питӗ ман. Ун чухне шӑпах ҫак пӗлтерӳ пичетлесе кӑларнӑ хаҫатра. Унта шӑпах ҫак ушкӑн йӗркелеҫҫӗ Мускава вӗренме кайма. Унта Василиса Петровасем, Геннадий Медведевсем, пирӗн районти Виталий Прохоров, вӗсем ҫавсем вӗренме кӗчӗҫ ӗнтӗ. Эп хам юлташ хӗрачана калап, айта хӑҫан та каяппӑр теп. Эс хитре теп, сана илеҫҫӗ хӗрсен рольне выляма теп. Мана арҫын ача рольне выляма илеҫ, может быть теп ӗнтӗ, тен теп ӗнтӗ. Ну, анчах та унта каясси кайма шутламарӑмӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн шкула ун чухне университетра вӗренекенсем килчӗҫ. Студентсем. Ага, ун чухне питӗ вӑйлӑ аталаннӑ. Света Гаврилова пирӗн шкулта вӗренсе тухнӑскерех-ха ӗнтӗ вӑл Упи шкулӗнче. Вӑл Мерчен ансамбльте юрлатчӗ университет. Вӗсем пырса историпе филологи факультечӗ ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ. Унта мӗнле професси илме май пурри ҫинчен, журналистика та пурри ҫинчен каларӗҫ. Тата ӗнтӗ вӗсем мӗнле чаплӑ концерт кӑтартрӗҫ. Вӗсене пӑхса ӗнтӗ ӗмӗт ҫунатланса кайса шӑп та ҫавӑнта кӑна каймалла тесе тӗв тунӑ ӗнтӗ. Вот вӗренсе ҫавна ҫавӑнта вӗренме кайрӑм ӗнтӗ. Рус Трофимовна ял ачине университета вӗренме кӗме йывӑр пулмарӗ-и-ха? Каласа кӑтартӑр-ха, паян эсир ир пулсан кӑларӑмра ачалӑха та, студент тапхӑрне те таврӑнма пултаратӑр. Йывӑр пулни-пулманни ӗнтӗ кунта мӗнле калас пулать? Мана ҫак сочинени лайӑх ҫырма пултарни пулӑшрӗ пуль тесе шутлатӑп. Ман ӗнтӗ аппасем Виҫӗ аппа манӑн пӗр пичче пулнӑ-ха ӗнтӗ. Пичче ырӑ вырӑнта пултӑр ӗнтӗ вӑл. Аппасем вӗсем иртерех маларах ӳссе тухса кайнӑ та хулана кайнӑ, мана ялан илсе кайнӑ хӑйсем патне. Пичче те тата аслӑрах пичче те пур ман ӗнтӗ. Вот. Вара хулара ытларах пулма тӳр килнӗ мана ӗнтӗ ача чухне. Тата аслӑ аппа Людмила, вӑл пирӗн Волгоград облаҫӗнче пурӑнать. Вӑл ҫуллах хӑйсен ачисемпе мана ларма илсе каятчӗ ӗнтӗ. Унта ӗнтӗ, паллах, вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Ну, пирӗн вӗт-ха унта вӗренме кӗнӗ чухне сочинени ҫырасси чи, чи кирли унта. Вот вырӑсла ӗнтӗ ҫав чӗлхене пӗлни пулӑшрӗ пуль тесе шутлатӑп. Унта пирӗн вӗт-ха вӗренме кӗнӗ чухне 2-5 пулнӑ, пӗри манӑн, тепри там Тамара Бычковӑнччӗ-ши, халь астумастӑп. И тата ӗнтӗ 53 2 шутлӑр-ха вырӑслипе. Мӗн чухлӗ вот отсеиваться теҫҫӗ ӗнтӗ ун пек чухне. Вот. Ну, ӗнтӗ чӑвашлипе калас пулсассӑн яланах калап ӗнтӗ, ну, халь ку телекуравҫӑсен умӗнче каланӑ япала. Хамра вӗрентекенсене яланах асӑнас килет манӑн. Раиса Захаровна пирӗн чӑваш чӗлхи учительници пулнӑ. Вӑл ӗнтӗ ҫавӑн пек ачан пултарулӑх пулсассӑн ӑна пӗлетчӗ ҫавӑн пек малалла аталантарма. Мана ӗнтӗ вӑл почерк япӑххишӗн питӗ хыт вӑрҫатчӗ. Ну, ҫак ҫырнин содержанийӗшӗн вара ырлатчӗ. Вот ҫав мана питӗ пулӑшрӗ пулин те. Вара пӗррехинче ҫуллахи каникулта лартӑм та, ман ун чухне альбомсем пур, пиччене ӗнтӗ хитре юрӑсем ҫырса панӑ хӗрсем унта. Ҫавӑн пек-ҫке алран алла альбомсем, ҫак пысӑк тетрадь ҫине ҫыраттӑмӑрччӗ юрӑсем, килӗшнӗ юрӑсем. Вара ҫавӑнта чи хитре почерка суйласа илтӗм те, ҫавӑн пек вара ҫырма хӑнӑхса. Вара шкула ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хитре почеркпа карӑм. Халь ҫав почерк ман упранса юлчӗ. Вот вӗренме пулать, а то чӗх-чӗрнӗ пек ҫырсан вӑл кама килӗшет. Вот, вот ҫавнашкал. Ял ачине каҫар-ха, ыйтмалли пурччӗ. Вӗренме килме вот йывӑр-и, ҫӑмӑл-и тенӗрен. Вот ҫак сочиненисемпе чӑнах та икӗ предметпа пиллӗк илни вӑл мана нумай пулӑшрӗ темелле ӗнтӗ. Историпе те мана ӗнтӗ пиллӗк лартса пачӗҫ. Ну, анчах та чӑваш чӗлхипе виҫҫӗ пулнӑ ман. Ну, анчах та балсене пӗрле шутласа вот кӗме май килчӗ. Унта вӗт-ха пурте хамӑр пек ачасем килнӗ. Хӑратпӑр пурте, шикленетпӗр. Вот эп тухкаласа ҫӳренӗ те ун пекех хӑраман ӗнтӗ. Но вӑл вӑхӑт 78-мӗш ҫул уже ӗнтӗ мӗнле ӗлӗкхи вӑхӑт мар. Эп ыташӑнччӗ, эсир мӗнле шутлатӑрах халӗ шкул вӑхӑчӗ пирки калаҫрӑмӑр та. Пӗчӗк ачасене, ачасене культурӑпа ӑҫта нумайрах паллаштармалла? Шкулта вӗрентекенсем паллаштармалла, килте аттепе анне нумайрах паллаштармалла е ун пек уйӑрма юрамаҫҫӗ? Мӗнле шутлатӑр эсир? Е пач та ача пахчинчен пуҫламалла-и? Вот ача пахчи тенӗрен. Ача пахчи вӑл ҫапла тӗрӗсе эпир ӳснӗ чухне ӗнтӗ пулман ялта вӑл эпир хамӑра хамӑр ӳснӗ. Хӑш чухне ӗнтӗ ман паллакан пӗр хӗрарӑм калать, эпир тет, ҫум курӑкпа ӳснӗ пире никам та пӑхман тет. Пултӑр, эпир ҫавах лайӑх ӳснӗ, пурпӗрех ӳснӗ. Мӗншӗн тесен эпир ӳснӗ вӑхӑтра ялта халӑх нумай пулнӑ. Халь урама тухсассӑн пирӗн ялта унта пӑт-пат пӗр-ик ҫын иртсе каять-и, ҫур кун хушшинче. Ун чухне ваттинчен пуҫласа вӗтти таран мӗн чухлӗ халӑх пулнӑ. Вот ватӑ ҫынсем калаҫнисене аса илетӗп те, мӗнле ӑслӑ сӑмахсем калатчӗҫ вӗсем. Тӗлӗнсе каймалла. Вот вӗсен тата ҫавӑн пек хӑш-пӗр килсен килсем пурччӗ вот ҫуртсем. Вӗсем патне кайма юрататтӑмччӗ. Вӗсен килте туса кӑларнӑ ҫав катка-пичкесем. Темскерле халь ячӗсене те лахан тетчӗҫ. Тата тем, темле ятлӑ япала пурччӗ-ха. Халь ӑна аста тумасеп даже. А вӑл, вӑл япаласем вӗсем пӗтӗмпех пулнӑ килсенче. Вот. Ну, хальхи вӑхӑтпа шутласан ӗнтӗ, паллах, пӗтӗмпех пӗрле пулмалла пуль тесе шутлатӑп эп. Килтен пуҫласа ача сачӗ те, шкул та. Ну, анчах та хамӑрӑн тӑван чӗлхене, тӑван культурӑна хаклакансене, ман шутпа, ыттисен те хакламалла. Вӗсене ҫул уҫса памалла тесе калас килет. Вот, сӑмахран, ман ирӗк пулсассӑн эпӗ экзамен тыттарнӑ пулӑттӑм. Чӑвашла пӗлет-и ҫак ҫын, пӗлмест-и? Мӗншӗн тесессӗн халӗ вот хамӑрах вот ҫакӑн пек тӗл пулатпӑр Маша ҫапла вӗт-ха радиора интервью илме каятпӑр та эп вырӑсла кала, эп чӑвашла калаймас, эп вырӑсла калап тесе калаҫҫӗ те ҫавӑ мана питӗ ҫав тери пӑшӑрхантарать. Мӗнле-ха чӑваш ҫӗршывӗнче пурӑнать, чӑваш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, чӑваш шкулӗнче вӗреннӗ, чӑвашла калаҫаймасть тени вӑл ӑна ман пӗрре те йышӑнас килмест. Тен, эп тӗрӗс мар пуль эпир ӗмӗрӗпе ҫак ӗҫпе ӗҫлетпӗр те пирӗн чӑвашла калаҫмаллах ӗнтӗ, паллах. Ну, ман питӗ вот вӗрентес килет, ну, анчах та тӗслӗх илсе кӑтартрӑм ман кинеми. Вӑл радио итленипех хӑйне хӑй ҫавна вӑл картса хунӑ. Но эп ӑна касса илмерӗм. Спасибо тенине хӑвартӑм эп ӑна. Раиса Дмитриевна Павлова, вӑл Етӗрне районӗнчи Йӳҫпан ялӗнче пурӑнать. Тен, эсир пӑхатӑр телевизор е пӑхмастӑр пулсассӑн сире хӑвӑр ял ҫыннисем салам калаччӑр пирӗнтен. Татах та нумай тӗлпулусем. Мӗн чухлӗ тӗлпулу, тӗрӗссипе каласан, пирӗн пурнӑҫра. Асра юлакан тӗлпулусем. Кашни ҫыннине тенӗ пек астӑватӑп. Анчах та ятран астумасан та. Мӗн чул ҫынсемпе тӗл пулатпӑр эпир. Килӗшетпӗр сирӗнпе тата Роза Трофимовна ҫак телекуракансем, радиоитлекенсемех вӗсем вот культура ӗҫӗнче ҫӳллӗ шайра ларакансенчен хӑшӗсем ирттереҫҫӗ-ҫке. Тӗрӗсех, аха. Чӑнах та. Чӑнах та ҫавӑн пек. Вот мӗн чухлӗ пурӑнатпӑр ҫӗр ҫинче, ҫавӑн чухлӗ тӗлӗнмелли япаласем тӗл пулсах пыратпӑр. Халӑхӑн вот ҫав ӑслӑлӑхӗ пирӗн мӗнле-ха вӑл? Сӑмахран, Патӑрьел районӗнчи Зинаида Порфирьевна Сымова нумаях пулмасть килсе интервью пачӗ. Вот ӑна та салам калатӑп, ӑна паллакансене те, тата ыттисене те. Вот. Каласа тухас пулсассӑн эп халь мана питӗ нумай вӑхӑт кирлӗ пулнӑ пулӗччӗ. Мӗн чухлӗ пирӗн ҫак радиора ӗҫленӗ май, телевиденире ӗҫленӗ чухнехи туссем, юлташсем, вӗсем ҫывӑхланса каятӑн вӗсемпе. Вот Зинаида Порфирьевна Сымова, вӑл хӑйӗн тетӗшӗпе инкӗшӗ ҫинчен каласа пачӗ. Хӑйсем тӑлӑха юлсассӑн ӗнтӗ ҫемьере мӗнле майпа вӗсем малалла пурнӑҫа аталанса кайнӑ. Тетӗшӗпе инкӗшӗ 23 ҫулхи арҫынпа, каччӑпа 20 ҫулхи хӗр пӗрлешсе тата пӗчӗк тепӗр тӑватӑ ачана ӳстернӗ вӗсем. Ыттисем ӳснӗ-ха ӗнтӗ, вӑт ҫичӗ ача пулнӑ. Ҫавӑн пирки вӑл мӗнле каласа кӑтартма пултарчӗ. Пӗр сӑмахне те касса вот пӑрахса хӑварас килмест. Ҫав таран вӑл питӗ йӗркеллӗ, ӑслӑ-тӑнлӑ каласа пама пӗлет. Ӑна вӗт-ха итлетӗн те тӗлӗнсе ларатӑн. Ҫавӑн хыҫҫӑн чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентет Тренккассинче Ирина Аркадьевна ман пата. Фоминаччӗ халь пулнӑ хушамачӗ. Хӗр чухнехи хушамачӗ общиначчӗ. Пӗрле вӗреннӗ. Вӑл калать ӗнтӗ, Роза тет, итлерӗм те тет, тӗлӗнсе лартӑм тет, мӗнле калама, каласа кӑтартма пултарать вӗт-ха вӑл тет. Вот ҫавна калас килет, тепӗр культура ҫыннин ирттерет тенӗрен. Пысӑк вырӑнсенче ӗҫлеҫҫӗ, ҫавӑн пек должноҫсем йышӑнаҫҫӗ, а вот кинеми ҫитмӗле ҫывхарса пырать, вӑл мӗнле каласа кӑтартма пултарчӗ. Акӑ камран пирӗн тӗслӗх илмелле. Анчах та пире итлекенсем, куракансем тенӗ пек, тен, пирӗн радиона итлемеҫҫӗ те пуль нумайӑшӗ. Ну, итлекенсем пурпӗрех нумайрах, телекуравҫӑсем те нумайрах. Ҫапла калаҫҫӗ-ҫке, ачана вӗрентмелле мар, кун пек тумалла, кун пек тумалла тесе ӑна тӗслӗхпе кӑтартмалла, вара вӑл хӑех курать теҫҫӗ. Сире ҫав тери итлес килет, Роза Трофимовна, анчах та вӑхӑт йӗппи пиртен ыйтмасӑр малалла шӑвать. Нумаях пулмасть, вӑхӑчӗ те иртрӗ ӗнтӗ тепӗр енчен пӑхсассӑн. Эсир Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ сумлӑ ята тивӗҫрӗр. Ҫакӑн пирки кӗскен каласа хӑварӑр-ха сывпуллашиччен. Ҫак сумлӑ ята чӑнах та эпӗ хамӑн ҫак 55 ҫул тултарнӑ ҫул мана пачӗҫ. Шӑпах тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫул вӑл. Ҫав тери пысӑк награда тесе каламалла ӑна. Тен, тивӗҫлӗ те мар пуль тесе те шухӑшлатӑп. Манран тем тери чаплӑ ӗҫлекенсем пур нумайӑшӗ. Тен, ҫавӑн пек майӗ пулчӗ пулин те, мӗнле каламалла? Ҫавнашкал кирлӗ вӑхӑтра, кирлӗ вырӑнта пултӑм-ши, ӑна калама пултараймастӑп, но ҫавӑ мана ҫав тери хавхалантарать. Эпӗ ҫак хамӑрӑн культура ӗҫченӗсен йышӗнче вӗсен пӗр тӗпренчӗкӗ пулни ҫав тери савӑнтарать. Уншӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет манӑн Юлия Викторовна Страйковӑна. Вӑл ун чухне ӗнтӗ информаци политикин министерствинче ун чухнех ӗҫлетчӗ ӗнтӗ вӑл. Вӗсем тата Маргарита Владимировна Гартфельдер хамӑрӑн ун чухне кунта ҫак телерадиокомпанире вӑл ӗҫлет. Халь те ӗҫлет-ха ӗнтӗ. Вот вӗсем ӗнтӗ мана ҫакӑн пек наградӑна пама тивӗҫлӗ тесе шутларӗҫ пуль, хирӗҫ пулмарӗҫ пуль ходатайство ҫырса парсассӑн. Ҫавӑ ҫав тери савӑнтарать. Тен, чӑнах та тивӗҫлисем татах та ытларах пуль. Вӗсем, вӗсен те илмелле пултӑр пурин те ҫак лайӑх паха ята, тивӗҫлӗ ята. Ҫапла пултӑрччӗ ҫакӑн пек сире хисеп туни, сумлӑ награда пани малалла ӗҫлеме вӑй-хӑват патӑрччӗ. Эсир тӑвакан кӑларӑмсем чӑнласах та нумай радиоитлекеншӗн чӑнласах та чӗре апачӗ евӗрех пулса тӑраҫҫӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем ир пулсан кӑларӑмра Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, радиожурналист ҫав тери хисеплӗ, маттур, пултаруллӑ, сӑпайлӑ чӑваш хӗрарӑмӗ Роза Трофимовна Деменцова пулчӗ. Тепӗр хутчен сире Раҫҫейри культура ӗҫченӗсен кунӗ ячӗпе саламлатпӑр. Вот уйрӑммӑнах чӑваш культурин вӑрттӑнлӑхӗсене ыттисене уҫса панӑшӑн чунтан тав сӑмахӗ калатпӑр. Сывпуллашнӑ май пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунатӑр-ши эсир? Чи малтанах сире те ҫавӑн пек ырӑ ята тивӗҫлӗ пулмалла пултӑр. сирӗн хӑвӑртрах, 55 ҫула ҫитиччен мар. Эсир те питӗ пысӑк пархатарлӑ ӗҫ туса пыратӑр. Радио итлекенсене те атьӑр-ха пӗрле туслӑ пурӑнар тесе калас килет ытти халӑх ҫыннисемпе. Пирӗн республикӑра ҫав тери ытти нумай халӑх ҫыннисем, нумай наци ҫыннисем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем яланах калаҫҫӗ, Чӑваш Республикинче пурӑнма питӗ пире кӑмӑллӑ, меллӗ, мӗншӗн тесен пирӗн халӑх ырӑ кӑмӑллӑ, ытти халӑхсене те хисеплеме пӗлет. Ҫавӑнпа та малашне те туслӑ пурӑнар, мӗнпур культура ӗҫченне саламлатӑп. Саламлатпӑр эпир те, Роза Рафаэльевна, эпир сире паян тав сӑмахӗ мар, спасибо тесе калас пулӗ. Ҫапла-и? Тавах сире. Юрать, сире те питӗ пысӑк тав. Ӑнӑҫу сунатӑп. Мӗне хисеплӗ телекуравҫӑсем кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт ҫитрӗ. Ир пулсан кӑларӑма эпир, Дмитрий Вирьялов. Тата Мария Самвелова ертсе пычӗҫ. Тепре тӗл пуличчен.